en esa decisión que tomo, el impacto yo directamente al auto en la parte trasera, en el foco trasero con mi rodilla. Y la rodilla pues como que me retrotrae el impulso hacia la cadera y la quiebra. Eso es lo que se pudo ver en la radiografía. De ahí salimos justamente a hacernos una radiografía y pudimos, lo que puedo notar es que empiezan a llamar a un traumatólogo y indican que esto es de cirugía. Y yo, pero claro, justamente cuando me levanto, veo que estoy completo, veo que no tengo fracturas expuestas como tal. Intento levantarme, pero justamente pues siento la pierna diferente, ¿no? Y dije, preferí no apoyarla, creo que fue lo mejor. Porque justamente yo en la incertidumbre, en la sala de espera, contacto a un primo traumatólogo y me indica, primo, eso es directamente para cirugía, no hay nada que hacer ahí.